Ayo buru. Makanan jadi. Nasi uduk. Nasi liwet. Uduk. Terus sambal. Sambal ini ayam bakar sama ikan bakar. Ini ikan goreng. Ikan goreng. Ada kerupuk. Ada lalap-lalapan. Mantap. Langsung hajar. Ayo, makan. Yuk. Arang kita mau. Gue kelihatan gak nih? Ya, friend, ayo kita selanjut makan. Berdoa dulu dong. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Bismillah. Ini ikan bakar. Ikan bakar ini. Ayam bakar. Ini ayam bakar. Dia juga tua ya. Anak ayam bang. Siapa? Ya. Bangunan. Banyak langsung. Sundanya warak ya. Rasa di Indonesia. Pasti yang ke bawah. Tengok-tengok kan masuk.
ini kalau boleh. Bagus mari kami. Hah? Kayak tadi kan mau ditumbahin semua lah. Mau apa? Mas mau ditumbahin semua tadi. Daripada yang dulu enak ini ya. Saya cuma begini. Kalau apa? Masa anjir-anjirnya ya. Oh itu mana Bu? Nah itu. Katanya gimana? Kan laut. Wih gosong. Dalamnya enggak. Tapi dalamnya oh. Enak dong. Enak kata gue. Kayak tongkol apa ya? Luarnya enggak baik. Hmm. Oh, mana? Sambalnya terus. Karena itu mau kuncinya. Atas tadinya pancingan si mobil. Oh, langsung. Yang ini ya? Sambal kasih gitu. Ya kena tadi gini ya. Kena tadi. Kalau ditawarin ya terakhir gini. Dapat kok. Jadi pas. Cuman pas angkat ada anggurnya. Yang ini harus habis lah. Mulai mas habis kan di sini. Kan goreng.
Perintah tengah malam bangun lagi. Nah, Kan malam minggu. Tadi malam baru tidur jam berapa? Sebelum mau di prank ya. hah? Iya. Sebelum mau di prank. Mau di prank. Orang nggak ada yang nemenin di ini, nggak ada kontak. Capek. Bukan capek. Kan malam Sabtuan dia. Enggak. Tapi kalau mau minggu yang nggak ada kabar udah. Bahaya. Iya. Kalau bisa habis semua perut karet. Kalau berenam habis. Iya. Kurang malah. Hmm. Berarti berkah nih. Nggak coba cek tambahin. Hah? Apa nambah? 6. Ikannya tinggal ikan. Saya lagi ada hamil. Oh, jangan pernah goreng wae orang. Sama lagi nggak goreng nih, tengah dahan nih gua. Hanya aman tuh ke sini. Jadi Tambahnya ini nggak. Kayak itu nggak punya. Ini mulut tuh. Nyepet kaitan kok ya. daripada makan batu Saya siapa yang mau kayak makan batu? jadi non Coba liburan. Ada liburan. dia udah makan lah dia kurang daging oh pura-pura daging odok biji oh pada kecil daging manusia siapa Berapa? Awaknya bagus. yang jerapah dari dulu ditangkap dan makan Apa yang mana? Yang mana? Cuma ada tisu kayak serot gitu hah? 5 Jadi tambahin lagi aku mau wangi. Wah ini udah habis pren udah bersih tinggal tulang belulang ini pemakannya udah teler kayak gini nih Gi penutupan Gi Bunga.
Gi. Udah habis ini, tinggal tulang Jangan belulang. lupa subscribe, like, komen. Channel Ucil Agus. Agus Ucil. Siap.